Það var sterkar kannski 40 mínútur en það var ekki nóg. Nei, það ekki nóg móti Haukum. Við vorum mjög góðir eða strákarnir spiluðu mjög vel í 40 mínútur og sóknarleikurinn mjög góður og hérna bara svona góður heildarbragur á liðinu, margir að svona skila sínu og vörnin var svona óx eftir sem á leið leikinn en hérna því miður að spila eins og við spilum síðustu 20 mínútur það þetta er ekki vanlegt til árangurs gegn sérstaklega ekki gegn Haukum en það svo sem sama hvað liðið hafi verið. En hvað vantaði upp á þessa síðustu 20? Já, við erum ekki að skjóta nægilega vel, ég veit ekki hvað, við erum glemma 60-70% markvörslu í markinu og við erum ekki að gera mikið tækni vel, við erum bara að skjóta illa á markið og það er þetta bara hérna skila sér í hraðflöpum og eins fannst mér við bara slakið tilbaka síðustu 20 mínar og hefðum getað að hlaupið betur tilbaka en hérna, þannig að hann er kannski svona helsta. En að fá 15 af 90 mörgum frá tveim mönnum, það er kannski spurning hvort það vantir meiri breytti í sóna? Já, það er spurning en ég veit nú ekki meina það, við erum með svona nokkuð jaftlið en hérna, það er þetta bara fleiri sem við þurfum framlega frá fleiri mönnum og hérna, við erum alveg klára á því og menn og svona því við erum allt og margir áttu ekki sinn dag í dag og því fór sem fór. Maggi og Einar stóðu sem samt vel í markinu og þá svona kannski bjartir punktur. Já, Maggi og Einar voru fínir og hérna Karolís góður og Daniel góður og hérna en það eru fleiri menn sem að, bara margi sem eiga mikið inni og hérna við hérna notum bara tíma núna vel til þess að reyna að laga það sem að miður fór í dag og koma enn sterkari bara til leiks í næsta leik. Takk.